פיין, מען האלט דא, ווי האלט מען? מען האלט שופטים פרק ח' פסוק כ"ב. so, איך גיי נישט מאכן א לאנגע recap, ווייל וועגן דעם איז געווען א שיעור נעכטן. so, גדעון, נישט א קליינע recap, אז גדעון האט געוואנען די מלחמה מיט 300 מענטשן האט ער געוואנען, די total body count וואס ער האט געהארגעט איז געווען הונדערט ערשט 125, נאכדעם נאך 15, right? ס'איז לכאורה 140 טויזנט מענטשן אין איין טאג מיט 300 מענטשן, מיט א force פון 300 מענטשן, right? און דאס איז געווען די ענין, בעצם ער האט אנגעהויבן, יא לאמיר נישט פארגעסן, ער האט אנגעהויבן מיט א army פון 32 טויזנט מענטשן, און די אייבערשטער האט געמאכט ווייניגער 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 ביז ער איז איבערגעבליבן מיט 300 מענטשן. יעצט איז נישט פונקט נאר מיט 300 מענטשן האט ער געוואנען די גרויסע numbers, ווייל technically א גרויסע חלק פון די numbers דארף מען לכאורה attribute ן צו די בני אפרים וואס זיי זענען געשטאנען אויף די ירדן און זיי האבן provided די די אנדערע זייט, יא מיין ס'איז געווען די main scene, די battlefield, דארט איז געשטארבן א געוואלד מענטשן, און נאכדעם די מדינים זענען און עמלקים זענען צוזאמען געלאפן, זיי האבן געוואלט אריבערגיין די ירדן, זיי האבן געוואלט אריבערגיין די וואסער ארויסגיין פון ארץ ישראל צו safety, למעשה גדעון האט געהאט געשיקט מלאכים זאלן גיין צו די ירדן to cut off די ירדן, so וועגן דעם איז די ירדן געווען cut off, גדעון קומט פון די זייט, די בני אפרים זענען פון די זייט, האבן זיי גע sandwiched, איז געווען א blood bath, דאס איז און למעשה, איבער דעם זבח וצלמונע, זיי ונעורב זבח וצלמונע, עיין שם, די איינציגסטע עגמת נפש וואס אונז האמיר ענדיגנדיג יענע טאג, ווייל די גאנצע מלחמה by the way געשען אין איין טאג, פון midnight צו די נעקסטע טאג די שקיעה איז געווען די גאנצע מעשה, איז מלמעלה החרסה איז געשטאנען, so די די sad ending פון דעם, און די אמת איז איך טראכט יעצט, אזוי רעדנדיג יעצט, so דאס איז דאס איז מ'האלט נאך אינמיטן process ן די thought, אז דאס איז נישט די איינציגסטע מעשה ספר שופטים וואס ענדיגט זיך מיט די מיט א for some reason אלע ריזיגע נצחונות אין ספר שופטים האבן עפעס א א ס'איז דא עפעס וואס טוט וויי at the end. די ערגסטע פארשטייט זיך by far איז יפתח, וואס דאס איז די נעקסטע מעשה נאך גדעון. יפתח וואס דאס איז ממש א horrible מעשה, מ'עט זען, איך וויל נישט spoil ן די מעשה, אבער יפתח איז האט א terrible terrible ending, terrible, און אפילו שמשון, וואס שמשון איז א גרויסע שופט אויכעט איז עס אויכעט, ס'איז דא עפעס וועגן די מעשה ספר שופטים, so יעצט besides די אמת איז, it's coming together, אין צוויי levels זענען מעשה ספר שופטים פארווייטאגט, איינס איז אין די אין די אין די אין די און מען האט נעכטן אנגעהויבן רעדן וועגן דעם מצד די fabric פון כלל ישראל, וואס מען האט געזען נעכטן אז נאך די גרויסע נצחון זענען די בני אפרים געקומען צו גדעון, פארוואס האסטו אונז נישט גערופן פריער, אונז האמיר אויך געוואלט קומען fight ן, און גדעון האט זיך געדארפט איבעררעדן. און נאכדעם גדעון געגאנגען אין סוכות און פנואל, צוויי אידישע שטעט אין לכאורה שבט מנשה, וואס דאס וואלט געמאכט גדעון'ס אייגענע שבט, און זיי האבן אים נישט געוואלט געבן צו עסן פאר זיינע soldiers, נישט געבן צו עסן איז איז אזוי ווי איז אשר לא קדמו בלחם ומים, דאס איז די ערגסטע זאך, יא די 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 נישט דא, by the way דאס זענען די שבטים וואס זיצן אין די חלק פון עמון ומואב, וואס דאס איז געווען זייער עבירה, יעצט ווי so דאס אויב okay דאס איז א. וואס זאל איך זאגן? ס'דא בעצם צוויי פארקערטע מגמות קען מען עס רופן. ס'דא צוויי פארקערטע מסקנות מ'קען ארויסנעמען פון ספר שופטים. איינס איז, קוק וויאזוי כלל ישראל זעט אויס אן א קעניג. עס איז א mess. יא, meaning, כלל ישראל אן א קעניג איז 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 א disaster. זיי זיי זענען נישט דא קיין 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 binding unity, נישט דא קיין identity אז מ'איז אלע איין people, to the point אז ווען מ'פירט א מלחמה איז דא א חלק פון די עולם וואס קומט נישט אן צו די מלחמה, אזוי ווי ביי דבורה האט שוין גע point out אז דא חברה וואס זענען נישט אנגעקומען, און נישט נאר איז דא חברה וואס קומען נישט אן, איז דא חברה וואס אפילו זענען זיי יא דארט האבן טענות, און נאכדעם איז דא חברה וואס נישט נאר אז זיי קומען נישט אן, נישט נאר זיי קומען אן און זיי האבן טענות און זיי העלפן, ס'איז דא חברה וואס deliberately גייען דיך נישט העלפן ווען פשוט געבן ברויט צו עסן. קוק ווי ווייט מען דארף האבן א מלך. ווייל א מלך, א מלך. They didn't want to take a side. They wanted to stay neutral. יעצט ווען ס'איז דא א מלך האסטו נישט די ברירה. ווען ס'איז דא א מלך איז אונז זעמיר אלע united. דאס איז אונזער, א מלך טוט אויף, א מלך בעצם איז א two way street. ווייל א מלך איז ער רעפרעזענט די unity פון די פאלק, right? די גאנצע פאלק איז united אונטער די leadership פון איין מענטש, so ער איז די unity פון די פאלק, אין אים, ווי די רמב ם זאגט, מלך ליבו לב כל קהל ישראל, אז ער בעצם איז די, אין אים קומט זיך צוזאם די גאנצע עם. so יעצט ווען ס'איז דא א מלך, און די מלך זאגט אז יעדער איינער דארף fight ן, איז יעדער איינער protect, יעדער איינער fight די מלך'ס war. און אויב די מלך represent די אייבערשטער, איז דאס איז די ultimate, right? און ספר שופטים אפשר וויל דיך convince ן, קוק ווי אזוי כלל ישראל איז falling apart at the seams, און מיט א געוויסע momentum, right, ס'הייבט זיך אן ביי דבורה ווי מ'שטעלט זיך נישט צו, ס'גייט דאס, און ultimately גייט זיין לאמיר זאגן ביי שמשון, ווי די אידן בני יהודה געבן איבער די א שופט פון כלל ישראל פאר די פלשתים, right? ס'קען נישט זיין מער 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 treacherous פון דעם. נישט נאר האסט נישט געהאלפן, נישט נאר ער, דו נעמסט שמשון וואס ער איז די hero, by the way ער איז די hero ווער העלפט אים? קיינער נישט, ווייל דאס איז די trajectory, יא, ווייניגער און ווייניגער שבטים גייען דיך העלפן ווען דו האסט א פראבלעם, right? אין אנהייב האט יעדער געהאלפן, דבורה האט שוין problems צוזאמרופן די עולם, און גדעון האט נישט נאר problems צוזאמרופן די עולם, ער האט ערענסטע resistance, און שמשון האט אפילו נישט מיט וועם צו האבן resistance, ווייל ער איז א lone man, און און יא, so וואס איז די מסקנא דערפון? מען דארף א מלך. so ספר שופטים בעצם נעמט אונז אין א געוויסע direction אז מען דארף האבן א מלך. on the other hand איז ס'דא געוויסע מעלות דווקא וואס קומט ארויס אין די שופטים, אין די personalities פון די שופטים. ס'איז דא געוויסע נקודות אין ספר שופטים ווי מען זעט און nothing אזוי ווי די פסוקים וואס מען גייט יעצט ליינען וואס איז vehemently anti מלכות right so ס'דא בעצם לאמיר ליינען די נעקסטע פסוק וואס איז די מסקנא גדעון איז א hero גדעון בעצם וואס איז די natural reaction וואס מען האט צו א מענטש ווי גדעון אונז האבן געווארט פאר דיך מען דארף האבן אזא מענטש ויאמרו איש ישראל אל גדעון משול בנו, גם אתה, גם בנך, גם בן בנך, כי הושעתנו מיד מדיין. דו האסט אונז געהאלפן פון מדיין, איז וואס אונז ווילן, אונז ווילן אוועקשטעלן בעצם א monarchy, אונז ווילן אז דו, וואס דו האסט אונז געהאלפן מיד מדיין, דו מיט דיין זון, מיט דיין אייניקל, זאל זיך אויפשטעלן דא א משפחה, זיי גייען מושל זיין אויף אונז, און פארקערט, אונז וויל מיר עס, יא דאס, by the way דאס איז די שלימות פון מלכות איז ווען עס קומט מצד די פאלק, נישט מצד די מלך. און די אמת איז נאך דו האסט געליינט די פריערדיגע מעשה ביסטו מסכים צו כלל ישראל אז וואס זיי דארפן איז א מלך. וואס זאגט גדעון? ויאמר אליהם גדעון לא אמשל אני בכם ולא ימשל בני בכם השם ימשל בכם. ענק דארפן נישט קיין מלך. איך בין נישט דא צו איך בין נישט א מלך, אונז האמיר א מלך. אייבערשטער איז אונזער מלך. און בעצם ווי לאנג מען גייט דינען די אייבערשטער, איז דער אייבערשטער אונז העלפן. דער אייבערשטער האט אונז יעצט געהאלפן, אן קיין מלך. נישט נאר אן קיין מלך, אן קיין army. אן אלע זאכן וואס א מלך, וואס איז די point פון א מלך? די point פון א מלך איז שום תשים עליך מלך, אשר יצא לפניהם אשר יבוא לפניהם, מיט די army. און די אייבערשטער האט דיך דא געהאלפן בעצם מיט 300 מענטשן קעגן 150 טויזנט עמלקים. און דו האסט געהאט אין א matter פון 36 hours האסטו געהאט א resounding victory שלא כפי דרך הטבע בכלל, און פארוואס דארפסטו א מלך בכלל? פארקערט, איך בין proof אז דו דארפסט נישט קיין מלך. און יעצט איז פארקערט זאלסט דיך וועלן לאזן פירן ביי די אייבערשטער, ווייל אויב וואס געשעט ווען מענטשן זענען מלכים? מענטשן זענען corrupt, right? מענטשן זענען פראבלעמאטיש, מענטשן און בכלל ס'פעלט נישט אויס, אונז האמיר יעצט א מין העכערע הנהגה וואס מלכות איז איבעריג, ס'איז, אונז האמיר, אונז האמיר די top, אונז האמיר די best, פארוואס וואלסטו געדארפט, פארוואס וואלסטו געוואלט א מלך אפילו? יעצט איך פארשטיי פארוואס זיי ווילן א מלך, זיי ווילן stability, זיי ווילן פילן ווי א נארמאלע עם. so דאס זענען די צוויי איך מיין אבער ultimately ספר שופטים גייט אונז נעמען צו א מסקנא אז אז מען לכאורה אז מען מוז עס האבן. אבער גדעון'ס initial reaction און דאס איז דאס איז by the way דאס איז יהושע'ס מהלך. יא? פארוואס זעמיר אונז אנגעקומען צו אזא situation אין ספר שופטים? יהושע האט נישט ממנה געווען האט נישט ממנה געווען קיינעם. די גאנצע ספר שופטים איז א result פון די fact אז יהושע בן נון האט נישט אוועקגעשטעלט א ממלא מקום. טראכט וואס דאס מיינט. משה רבינו האט געמוזט, ווייל כלל ישראל האט נאך געדארפט לוחם זיין די מלחמות אין ארץ ישראל, so משה רבינו basically האט ממנה געווען יהושע בן נון אז ער זאל נעמען די אידן אריין אין ארץ ישראל און זיי settle ען דארט און אוועקשטעלן, אבער נאכדעם, יהושע בן נון האט נישט קיין שום סיבה אוועקצושטעלן קיינעם, יהושע בן נון געזעגנט זיך מיט די עולם און ער זאגט זיי רבותי מען זאל היטן די תורה, עטס געדענקטס משה רבינו האט אונז אויסגעלערנט די תורה, היט די תורה, finish, that's it, מען דארף נישט מער. political leadership? ווער דארף political leadership? מען טוט אין די תורה, איז דא א שמירה, די תורה איז די שמירה, אונז האבן א ברית מיט די אייבערשטער, די אייבערשטער האט קינדער פון אונז. די גוים ארום און ארום, די גוים זענען נישט קיין threat, די גוים זענען א threat ווייל דו גייסט דינען זייער עבודה זרה און דו גייסט חתונה מיט זייערע טעכטער, דאס איז די threat. די גוים זענען נישט קיין שום אנדערע threat besides פאר יענע יענע עלעמענט. און וועגן דעם איז דא שופטים. Anyway. ויאמר אליהם גדעון, וואס יא? אשאלה מכם שאלה, כ'וויל בעטן איין זאך פון ענק. ותנו לי איש נזם משללו, יעדער זאל מיך געבן די שלל וואס מען האט גענומען פון די מדינים און די עמלקים, nose rings. כי נזמי זהב להם כי ישמעאלים הם, ווייל די מדינים און די ישמעאל און די עמלקים זענען אין די general משפחה, לאמיר זאגן, די מדינים זענען עמלקים, זענען ישמעאלים, זענען פון די בני קטורה, און ממילא איז זיי, די נביא איז דאך דא מסביר פארוואס ס'איז געווען אזויפיל nose rings, איז ווייל יעדע respectable מדיני soldier איז געגאנגען א nose ring, א גאלדענע nose ring, ווייל אזוי גייען די ישמעאלים, און ממילא ס'איז דא 150 טויזנט corpses, עס איז געווען גענוג און נאך נזמים פאר יעדעם איינעם, איז האט גדעון געזאגט, דו ווייסט וואס, יעדער זאל מיך געבן איין nose ring, געב מיך דאס, וואס האב איך דערפון? מיר שוין זען, ויאמרו, נתון נתן, אונז זאל מיר געבן, no problem, דאן איז מען אזוי grateful פאר גדעון, ער בעט וואס בעט ער, א נזם? יא, א נזם. ויפרשו את השמלה, מען האט אויסגעלייגט א גרויסע ליילעך, און יעדער האט ארויסגעווארפן, ארויפגעווארפן אויף וישליכו שמה איש נזם משללו. ויהי משקל נזמי הזהב אשר שאל, און דער משקל פון די נזמי זהב איז געווען 1700 זהב, לבד, דאס איז נאר געווען פון די נזמים, איז געווען 1700 זהב, מסתם ככר, ניין? 1700 זהב, זהב וואס? דינרי זהב. נישט ככר, ככר וואלט געווען אסאך מער, אבער 1700 זהב, לבד מן השערונים והנטיפות ובגדי ארגמן של מלכי מדיין, so דאס זענען פארשידענע טייערע jewelry און קליידער, יא so meaning די די יא דאס זענען פארשידענע קרוינען און און necklaces און כל מיני jewelry. דאס מיינט 1700 kilo pounds, kilo weights of dinner. Of. Every dinner had a certain specific weight? יא. And ניין, meaning זיי האבן געלייגט א נזם, אבער די total, when you weighed it, האט עס געהאט אזא מין weight וואס. יא, דינער, יא יא, זיי האבן געהאט א weight, sure, יא, א weight. על כל פנים, איז זיי האבן געהאט לבד, so די אלע איז געווען לבד מן השערונים, והנטיפות, ובגדי זמה, ובגדי ארגמן, של מלכי מדיין, און לבד מן הענקות שצמצם רגל מעליהם. ס'איז דא necklaces, ס'איז דא jewelry, ס'איז דא וואס מ'גייט אויף די הענט, ס'איז דא מ'גייט אויף די קאפ, כל מיני jewelry וואס הענגט און אלע מיני זאכן, so ס'איז געווען דארט א געוואלד מיט גאלד וואס מ'האט דארט צוזאמגענומען. ויעש אותו גדעון לאפוד, גדעון האט געמאכט א אפוד. וואס איז געווען די point פון די אפוד? כ'ווייס נישט, איין מינוט, ויצג אותו בעירו בעפרה, ויזנו כל ישראל אחריו שם, ויהי לגדעון ולביתו למוקש, און eventually איז דאס געווען א, עס איז געווען א חטא, עס איז געווען א חטא פאר פאר גדעון, so גדעון, וואס גדעון האט געטון איז ער האט געזאגט, איך גיי נישט זיין קיין מלך, אבער וואס יא איז איך גיי מאכן א אפוד, וואס איז די point פון די אפוד? So די אפוד איז א געוויסע אבדזשעקט, וואס בדרך כלל זיך מתייחס צו א צו א oracle, יא? ס'איז א זאך וואס מ'וואלט געפרעגט פאר די כוחות, געטליכע כוחות, ס'איז כאילו א וועג וויאזוי צו באקומען answers, אזא shortcut, אזוי ווי די אורים ותומים. ער האט basically געמאכט זיין אייגענע אורים ותומים. וואס איז די משמעות דערפון? סאיז דא מפרשים וואס זאגן אז ער האט נישט געמאכט כאילו א אורים ותומים, ער האט געמאכט א אפוד, ער האט געמאכט א גאלדענע וועסט אזוי, מיט אלע די גאלד, און דאס איז געווען א monument פאר די מלחמה וואס די אייבערשטער האט געברענגט, meaning מען האט עס געמאכט דווקא פון די שלל וואס מען האט גענומען, כדי מענטשן זאלן אייביג געדענקן די גרויסע נס, און גדעון'ס מחשבה איז געווען לשם שמים, גדעון'ס מחשבה איז געווען אז דא איז דא א monument צו די געוואלדיגע victory וואס איך האב זוכה געווען צו ברענגען דורך די אייבערשטער, און ממילא יעדער זאל עס זען, יעדער זאל ווייטער דינען די אייבערשטער לאורך ימים ושנים, און כלל ישראל למעשה האט removed די אפוד פון גדעון'ס intention, און דאס למעשה איז געווען א שטרויכלינג וואס ultimately האט געברענגט די demise פון די בית גדעון. דאס איז איין מהלך פון אפלערנען גדעון, meaning דאס איז געווען ווייל ביי אים אינדערהיים. אדער אין זיין שטאט, אין זיין שטאט דארט איז געווען, דאס איז געווען א monument מצד גדעון צו געדענקן די גרויסע חסד וואס די אייבערשטער האט געטון, און די מענטשן, meaning, I don't know if די ווארט איז they didn't take it that way, אדער they removed it פון די intention פון גדעון. און זיי האבן דא געזען א א א א object וואס מען קען דינען, א object וואס איז א result אדער responsible פאר די גרויסע ישועה וואס איז דא געשען, און אזוי ווי יעדע זאך, מען הייבט אן פארגעסן פון די שורש, און מען הייבט אן עוסק זיין אין די טפל, און עס איז געווארן א ענין פון קרוב צו עבודה זרה וואס דאס האט געברענגט א עונש אויף גדעון. די אנדערע משמעות איז אז גדעון האט עס טאקע געטון פאר די סיבה, meaning גדעון, גדעון האט געוואנען די מלחמה, גדעון האט פארשטאנען אז כלל ישראל דארף leadership, א מלך האלט ער נישט ביים זיין, און אבער leadership יא, און די leadership דארף זיין connected, meaning גדעון'ס leadership איז געווען connected מיט דעם אז ער האט געזען א מלאך, ער האט געהאט א נביא, ער האט געהאט נביאה, right? ער האט גערעדט מיט די אייבערשטער, איז ער האט געוואלט ממשיך זיין די השראה וואס ער האט געהאט אין אין זיין שליחות וואס די אייבערשטער האט אים געגעבן, און די וועג ווי ער האט עס ממשיך געווען איז געווען דורכן דורכן צאמנעמען, דורכן create ן א א א א object פון די שלל פון די מלחמה, און דורך דעם האט ער געהאט א געוויסע השראה, און ער פלעגט אדער געבן advice פאר מענטשן, און גדעון האט שוין אנגעהויבן אביסל, meaning, ער האט קאלע געווארן, אבער, ניין חלילה, מ'טאר נישט אזוי זאגן, אבער ער האט ער האט זיך טועה געווען אין די ענין, און ער האט אליין, meaning דאס זענען די צוויי וועגן עס אנקוקן, איז עס געווען סתם אז גדעון האט געמאכט א ריינע monument פאר די מלחמה, אדער האט גדעון אליין געוואלט נעמען די object און עס נוצן פאר השראה און צו באקומען א געוויסע נביאה דורך דעם, און דאס איז געווען א מוקש. ויקנא מדיין אבער למעשה ויקנא מדיין לפני בני ישראל, און מדיין איז געווען אונטערטעניגט נאך גדעון'ס מלחמה לפני בני ישראל ולא יספו לשאת ראשם, זיי האבן נישט געקענט הייבן די קאפ ותשקוט הארץ ארבעים שנה בימי גדעון, גדעון איז געווען א שופט פערציג יאר און די מדינים זענען געבליבן שטיל. וילך ירובעל בן יואש וישב בביתו, ולגדעון היו שבעים בנים, ער האט געהאט זיבעציג זין יוצאי ירכו, כי נשים רבות היו לו, ער האט געהאט אסאך ווייבער, דאס איז געווען איינע פון די זאכן, א שופט קען האבן אסאך ווייבער, ער איז רייך, ער האט power, און נארמאלע מענטשן האבן נישט קיין סאך ווייבער, קוים קוים צו געט זיך אן עצה מיט איינס, אבער נישט איך, איך זאג די אנדערע מענטשן, אבער יא, מענטשן, מענטשן מיינען אז אמאל האט יעדער געהאט צוויי ווייבער, ס'איז נישט אמת, להדיא נישט אמת, אין תנך איז כמעט נישט דא אזא זאך, מ'זעט נישט קיין מענטש וואס האט מער פון איין ווייב, נאר נאר מענטשן וואס האבן זייער שטארקע politic, אדער מענטשן וואס זענען זייער רייך, אדער מענטשן וואס, קעניגן לאמיר זאגן, א קעניג האט אסאך ווייבער, ווייל politically איז ער דארף מען, אויב דו האסט חתונה מיט, ס'איז א וועג פון מאכן political alliances, right? דו האסט חתונה מיט א טאכטער פון יענעם, א טאכטער פון יענעם, און אזוי קניפט מען זיך און מען בינדט זיך אין א וועג ווי קיינער קען נישט fight ן מיט קיינעם, ווייל אונז האמיר אלע, כ'האב דיינע איידעם, איך האב דיינע, דאס איז געווען די וועג פון עס טון אמאל. איז, אבער סתם אזוי מענטשן נישט חתונה מיט זיי, נישט קיין, ס'איז נישט קיין נארמאלע זאך. אין any case, אין תקופת חזל זיכער נישט. תקופת חזל איז אפגערעדט. meaning ס'איז געווען מענטשן. כ'זאג נישט ס'איז נישט געווען. ס'איז געווען. אבער זייער זייער ווייניג. Anyway. איז ופלגשו אשר בשכם. ילדה, so ער געהאט א פילגש, חוץ פון די אלע ווייבער, האט ער געהאט א פילגש, און דאס איז א האלבע legitimate relationship. ער געהאט א פילגש אין שכם. זי, ילדה לו גם היא בן וישם שמו אבימלך. און ער האט אים גערופן אבימלך. וימת גדעון בן יואש בשער וטוב יקוב בקבר יואש אביו בעפרה אבי העזרי. גדעון איז אוועק, ער האט איבערגעלאזט וויפיל קינדער? 71 קינדער. זיבעציג זין פון אלע זיינע כאילו legitimate ווייבער, און זין, זין, יא. ער האט זיבעציג זין, וויפיל טעכטער ער געהאט ווייסט קיינער נישט, irrelevant. און ער געהאט זיבעציג זין, ער געהאט האט איין זיבעציג זין פון לכאורה די legitimate ווייבער, און די זון פון א פילגש אין שכם, וואס הייסט אבימלך. נישט קיין אידישע נאמען. יא. מ'וועט באלד זעהן ווער די אבימלך איז. Anyway, ויהי כאשר מת, ווען כאשר מת גדעון וישובו בני ישראל, ויזנו אחרי הבעלים, זיי האבן געזינדיגט, זיי האבן ווידער געדינט, זיי האבן relapsed, דאס איז די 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 דאס איז די מעשה פון ספר שופטים, אז זיי האבן א שופט און ווי לאנג ער לעבט איז ער מצליח צו האלטן די עולם אין די ראמען און מ'דינט די אייבערשטער, ווען ער ווען ער שטייט אפילו סוף תקופת גדעון איז געווען א געוויסע פגם אין די עבודת השם ווייל ס'איז געווען א אפוד, אבער די אפוד איז נישט קיין עבודה זרה, די אפוד איז א חסרון אז מען גייט שואל זיין אין עפעס וואס איז נישט די אורים ותומים. אבער נאך ער איז אוועק איז מען ממש געדינט עבודה זרה, וישימו להם בעל ברית לאלהים, זיי האבן געדינט בעל ברית, בעל ברית איז א עבודה זרה, דער בעל וואס הייסט בעל ברית, ולא זכרו בני ישראל את ה' אלהיהם, המציל אותם מיד כל אויביהם מסביב, דער אייבערשטער וואס האט זיי געראטעוועט, יעצט אזוי obvious די אייבערשטער האט זיי געראטעוועט, ווייל די די victory איז געווען אזוי improbable און אזוי. unnatural אז און מיט דעם אלעם האבן זיי נישט געדענקט די אייבערשטער. יעצט דאס איז איין צרה, דו געדענקסט נישט די אייבערשטער, אבער ולא עשו חסד עם בית ירובעל גדעון, ככל הטוב אשר עשה עם ישראל. און די מלבים איז מסביר gorgeous די צוויי פסוקים, זאגט אזוי ממה נפשך, ס'איז געווען דא 40 יאר שטיל, וועם קומט די קרעדיט? עכט קומט די קרעדיט די אייבערשטער. so געב קרעדיט דעם אייבערשטן און דין נישט קיין עבודה זרה און דין די אייבערשטער. יעצט דו ווילסט זאגן אז ס'איז נישט געווען די אייבערשטער ס'איז געווען די ציונים, איז כאטש געב די ציונים קרעדיט, איינער דארפסטו געבן קרעדיט. איז דו זאגסט אז איז אזוי, ס'איז אויב אויב דו ביסט נישט מכיר אז ס'איז געווען די אייבערשטער, איז ווער איז עס יא געווען? איז געווען גדעון. איז גדעון, איז געב גדעון'ס משפחה, געב זיי love, געב זיי רעספעקט, געב זיי leadership, זיי זיי מכיר טובה. און וואס האט כלל ישראל געטון צו גדעון'ס משפחה? איז מיר זען מארגן. איז מען דארף שוין ענדיגן? כ'האב נאך 5 מינוט. so מ'קען אריינגיין בעצם אין די נעקסטע מעשה, אבער מ'גייט אריינבייסן אביסל, מ'גייט נישט אזוי דאס. וואס איז געשען? וואס האבן זיי געטון מיט גדעון'ס משפחה? וילך אבימלך בן ירובעל שכמה. איך וויל זיך יא אפשטעלן דא. מען דארף אבער געבן א הספד אויף גדעון. so וואס קען מען זאגן וועגן גדעון? עס דארף מען דאך געבן א הספד. גדעון איז unbelievable. נישט דא וואס צו רעדן. meaning אפילו חזל, חזל רופן אים א קל ביחס צו שמואל הנביא, אבער מען דארף, פארשטייט זיך, אבער ווען מען רעדט פון גרויסע מענטשן, איז מען זעט די אייבערשטער איז בוחר אין מענטשן פאר מען זעט דורכאויס די מעשה, מען זעט דאס יעצט אין אנהייב האט ער געדארפט reassurance, ער האט געדארפט אסאך reassurance, ערשט האט ער געדארפט די natural reassurance, ווער זאגט אז דו ביסט נישט קיין scam, יא, פיין, דאס איז די ערשטע step, אבער נאכדעם ווי נאר ער האט געזען אז ער האט גערעדט מיט א מלאך, האט ער האט מען געזען ממש מסירות נפש ממש, ער האט געהארגעט אינמיטן נאכט, ער האט גענומען זיינע 10 עבדים און ער האט destroyed די עבודה זרה, געשניטן די אשרה, און דאס, און מען האט אים געוואלט הרג'נען פאר דעם, right? ווען נישט זיין טאטע מישט זיך אריין די לעצטע מינוט וואלט מען אים געהארגעט. so מען זעט דא א quality פון גדעון אז עפעס אז ער איז fearless, ער איז absolutely fearless, אז און דאס, דאס איז געווען step one. נאכדעם ער האט צוזאמגענומען די עולם, ער האט צוזאמגענומען די עולם, און ער האט געדארפט reassurance פון די אייבערשטער נאכאמאל, צוויי מאל actually. יא, איינמאל די טל אזוי, איינמאל די טל דאס, אבער נאכדעם איז, נאכדעם וואס ער האט געוואלט וויסן אויב כלל ישראל איז זוכה צו די, אז די אייבערשטער זאל מיטגיין מיט זיי, און איינמאל ער איז געווען convinced פון די צוויי זאכן, A, די אייבערשטער האט אים גע choose ט אז ער זאל lead ן כלל ישראל, און B, אז כלל ישראל איז worthy פון די אייבערשטער'ס השגחה, איז גדעון געגאנגען און ער האט געגאנגען פון האבן א army וואס ער האט צוזאמגענומען, א army פון 32,000 people איז ער געגאנגען מיט 300 מענטשן קעגן 150,000 מענטשן, וואס דאס איז tremendous tremendous courage און און אמונה און בטחון און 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 די סייעתא דשמיא וואס די אייבערשטער גייט אים געבן, און ער האט מצליח געווען דאס אריינצוגעבן אין די עולם, און מען זעט אז אז און מען זעט מורא'דיגע מען זעט מורא'דיגע qualities פון leadership, ווייל וואס געשעט ווען ווען דיין leadership איז contested, right? When people call you out. איז דאס איז די, מען האט געהאט אויף אפאר אנדערע אופנים, מצד אחד די בני אפרים, און דאס איז א מורא'דיגע זאך, מען גייט אביסל אריינטראכטן אין דעם, די בני אפרים, יא זיי זענען געקומען מיט א טענה, און פארוואס האסטו מיך נישט גערופן פארדעם, זיי זענען pagans, זיי זענען נכסים, און by the way זיי גייען ווערן ערגער eventually, אבער זיי זענען געווען א nuisance, יעצט גדעון האט נישט געזוכט, למעשה די חברה האבן אים געהאלפן, איז ער האט ער האט זיי אוועק געגעבן די גאנצע glory פון די מלחמה, איך האב גארנישט, meaning אויב דו ביסט באמת A confident, און B דו האסט נישט קיין פראבלעם, ער האט אוועק געגעבן די גאנצע, און אמאל, מ'דארף פארשטיין, אין א מלחמה, די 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 להבדיל, אין ancient Rome, יא, ס'איז געווען עפעס געהייסן א triumph, וואס מיינט א triumph? א triumph איז א א parade וואס יעדע Roman general, דו רעדסט פון די גרויסע אזוי ווי סיזער, און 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 די גאר גרויסע, פאמפי, די אלע גרויסע, איז איז זיי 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 האבן געלעבט פאר דעם, זיי האבן גע fight פאר דעם. די חלום פון א גרויסע Roman טיטוס, טיטוס יא, וואס איז די Arch of Titus? דאס איז די זיין triumph. זיין triumph וואס ער האט געהאט איז געווען אז ער האט גע ס'איז געווען א march, triumph איז געווען אז זיי האבן, דו האסט געוואנען א מלחמה, לאמיר זאגן אין די case וואס נעבעך האט אונז געקאסט, יא, געגאנגען קיין ארץ יהודה, האסט געהאט א מלחמה דארט פאר 3 יאר, האסט גע spend ט א געוואלד מיט געלט, ביסט געקומען קיין רוים, האט געברענגט אלע די spoils, און די spoils include די מנורה, די גאלד, אלע אוצרות, אלע slaves. זכרים און נקבות, פארשטייט זיך יעדער איינער גרויסע warriors אין איין זייט, זייער גרויסע generals פון יהודה, די טעכטער, די דאס, יא, דו קענסט דיך פארשטעלן וואס איז דארט אין די parade, און דו ביסט געשטאנען אויבן, דאס איז געווען וואס זיי האבן גע'חלומ'ט, דאס איז געווען, גדעון basically מיט די בני אפרים האט דאס אוועקגעגעבן פאר זיי, ער זאגט די מלחמה, איך האב געוואנען די מלחמה, עטס האטס געוואנען די מלחמה, וואס בין איך ווערט, דאס בעצם, דאס איז שפיץ leadership, יא דאס איז, on the other hand, די בני סוכות און בני פנואל וואס האבן וואס האבן אים געשטאנען אין וועג, איז האט ער destroyed, יא literally destroyed, צעריסן צעפליקט אויף פיצלעך, די אידן, זיינע אייגענע מענטשן, זיי האבן זיך געשטעלט אין זיין וועג, דו שטעלסט דיך אין מיין וועג, גיי איך דיך צערייסן. און מען דארפסט האבן ביידע זייטן, דו דארפסט וויסן סיי ווי אזוי צו קענען וויסן וועלכע מענטשן זענען אויף די edge און you have to bring them into the fold, און די מענטשן וואס resist ן דיין, שטייען דיך אין וועג דארף מען פטור ווערן פון. און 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 די די fact אז ער דאס איז דאס איז יענץ, און נאכדעם איז דא די דאס די ultimate די ultimate איז אז ער האט אפגעזאגט די מלוכה, און דאס איז דאס איז unbelievable, איינער וואס מען קומט צו אים און מען בעט אים איך וויל זאל זיין א קעניג און ער זאגט ניין, דא זייער ווייניג מענטשן אין human history וואס קענען וואס האבן דאס, especially וואס א קעניג האט געמיינט אין יענע צייטן, וואס פאר purely אידעלאגישע סיבות האט עס האט עס האט עס refused, איז ווייל ער האט באמת זיין leadership איז געווען מיט די הבנה אז השם אלהיכם מלככם, די אייבערשטער איז אונזער קעניג, איך בין א tool, איך בין עפעס וואס די אייבערשטער נוצט, איז די combination פון זיין אמונה, זיין בטחון, זיין relationship מיט די אייבערשטער, און זיין unique qualities דאס, דאס האט אים געמאכט א מענטש וואס דו ווילסט אזוי שטארק זאל זיין דיין קעניג, right? דאס גופא איז געווען די סיבה פארוואס מ'האט געוואלט ער זאל זיין א קעניג. so, he should rest in peace, און און יא, זכות יגן עלינו, און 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 מיר זעהן וואס איז געשעהן ווייטער, ווייל דאס איז ספר שופטים, אין ספר שופטים nothing good lasts for too long, און so לאמיר זעהן, מיר זעהן מיט שוין מארגן וואס גייט געשעהן מיט די נעקסטע דור פון גדעון'ס קינדער.